Taíomh agus fáilte gotí session le inniuh. Inniuh be mu díú staach gníomhtaí corp féidir lífsí an baile atá anéasca agus ní le trelh ag tas web. Nis gníomh bhar híal be mu ag sí an balla le an lécha céim ag do chud glúne. Gníomh dó be mu ag chur na cosa isteach agus amach ag díú ar na mátáin I do bhullog. Gníomh trí be mu ag áú. Gníomh ceair be mu ag duna drochad an balla. Gníomh cúig be mu gogrocht ar an tíomh. Inis bein na gníomhtaí ar fád siach a second agus bei éidir 10 agus 15 second sos agin éidir na gníomhtaí ar fád agus be mu gobar le tríomhta agus nuamháin éidir na bátaí sin. Inis raibh go dtí báta hían, gníomh hían sinna sí na balla. Gnéirí líb. Railíonn go dtí gníomh dó amach hían sinna na cosa isteach agus amach. Dín cinnte go tú cuineal do rím ar an nólar an tára fád agus isteach samach le na cosa má sibh. Staach go dtí gníomh trí inis agus sin an áú staach samach, dín cinnte gúil muid corthum ar mbealach síos agus corthum ar mbealach níos, fan í láidir inis, má sibh. Má sibh a chuirde iontach, railíonn is seach go dtí gníomh ceathir sin an drochad an balla, dín cinnte gúil sibh dul suas go tapaí agus síos go máil. Suas go tapaí, síos go máil. Má sibh, cúnig is usa. Má sibh, raibh dtí gníomh cúig amach hían agus sin an gogrocht ar an tíomh. Dín cinnte gúil do rím díreach ar mbealach síos agus ar mbealach suas. Má sibh.
Má sé go chuirde an obair. Bouta híon cléachnaí a ráilein inis go dtí bouta dó, arás go dtí gníomh híon agus sin si an naid an balla. Den cínte go bhfuil 9 céim ag do chud glúna an támar fad. An obair chuinigí súsa. She's an owner reached the horde, costa isteach agus mach, chuinigí súsa, má sibh, an obair. Seach dí gníomh trí ríiste chuirde sin an áú seach sa mach, chuinigí láidir an támar fad, ítach, chuinigí súsa. Bouta dó, gníomh a ceathair, drochad an an balla, suas go tapaí, síos go máil. Suas go tapaí, síos go máil. Chuinigí súsa, má sibh. Gníomh a cúig in máta dó, beimmuid ag fáil beganín tuirseachnis ach din cínta go do ghriam díreach an dul síos agus ag tíochta níos leis an gograch ar an tíomh. Má sibh.
Ínta chuirde a railin níos seachtaí báta trí, ben mud ag fáil began ín thuirseach anis I dul isteach báta trí, ben na mátán ag éirí thuirseach, ach fannaigh í láidir chuinigh í leis má sibh. Sinné chuirde, ceann deire do seo, síos ar an ólar, cosa isteach agus amach, má sibh. Ceann deire do seo a chuirde, álu isteach amach, 30 second ar nach do seo, má sibh, chuinigh úsá. Báta trí gníomh cethir, ceann deire do seo, drochad na an balla, sos go tapaí, síos go máil, má sibh. Tíocha second deire, gníomh 5, máta trí, gogrocht ar an tíomh. An tácht go mud an dream díreach nuair seo. Críocht na gí láidir inis, má sibh. Má sibh ní chuirde an obair. Chuinigh súil ar leanach Facebook glór na nail agus leanach YouTube glór na nail le haid níos mó gníomhachtaí ár. Má sibh, gur maithagaí agus fannaigh slán.